Esaia laika daw kaba 61 daw kaji 11. Lamu ga gaw apu apu shangun nna, sun gaw gat hkai ai nli hpe maku ku shangun ai hte maren, Madu Yehowa gaw dinghpring ai hte shakawn kungdawn ai lam amyu baw ni mahkra a man e tu pru shangun na ra ai. La na mungga ga gaw, kamsham ai myit hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, nga ai ga baw hte seng nna, shara kata da ai chyum mungga hpe rau jawm hti ga re. Habakuk laika, daw kaba 2 daw kaji 4, Yu u, dai wa gaw myit tsaw myit dap rai nga ai, shi a myit malang nga ai rai, dinghpring ai wa chyawm gaw, shi a kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Luka laika daw kaba 17, daw kaji 5, 6. Shaloi ntsa ni gaw anhte a kamsham ai myit shalaw ya mi, ngu nna Madu hpe hpyi mu ai. Shing nga jang, Madu gaw nanhte hta kamsham ai myit gaw, ndai labri hpun hpe hpun e hkalu hte nawng baw nna, nammukdara e sa su nga u law, ngu yang, nanhte a ga madat da ra ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 3. Makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut nga ai hte, rai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai. Dai ni mungga htawn tsun lu na ahkying aten ahkaw ahkang hpe lu la majaw mung, TKBC buga hpung, hpung wai, hpung ningbaw, hpung kawngsi, mahkra hpe e chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ai. Matut na chyeju dum ai lam hpe e katun mi tsun mayu lam hta e, lai wa sai laban shani na an lahkawng a hkungran poi hta e, woi awn let e, lam shagu hpe e, woi awn gun hpai mat wa ya ai, lit la mat wa ya ai, TKBC hpung kawngsi hpe e, nachying wa chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ai. Bai na, hpung masha ji npan yawng hkra hpe mung, du sa ai makyin jinghku manaw manang ni mahkra hpe mung, grai chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ai. Ndai baw lamang gaw, anhte a prat kaw shaman shakyang ai lam, yawm dik ai lamang re hku hkam la, kalang mi sha mai galaw re ai majaw, shaman na she hpang kalang grai hkrak hkrak galaw ai ngu baw n nga re ai majaw, ning ra ai lam, dum hprut mat ai lam, gawng kya mat ai lam ni law law nga sa na re ai. Ndai lam mahkra hpe mung, Hkristu a tsawra myit hte e, chye na ya hte e, mara dat ya mi, ngu na mung, tsawra ai kanu kawa mahkra hpe e, lajin mayu ai hku re ai. Dai ni gaw anhte Ja Haza, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung zuphpawng, KBC a masat laban shani re ai. Re ai majaw, dai ni na anhte a lamang, nawku daw jau ai lamang mahkra gaw, anhte KBC ginjaw kaw nna shagun ya ai lamang hte maren, anhte TKBC mung, KBC a nawku hpung langai mi re ai majaw, anhte ndai lamang hte maren anhte galaw ai lam re ai. Re ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, anhte a lamang program kaw e lawm ai hte maren, kamsham ai myit hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai, Growing in Christ Through Faith nga ai KBC a ga baw hpe e, anhte mungga hku na me e n-gun la na matu re ai. Shawng nnan Chyum daw langai hpe e hti na re ai. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2 kaji 10 hpe shawng hti na re ai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai. Karai Kasang lata la nna, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu byin wa ai shaning, 130 ning, hpawt ni na aten ladaw hta e ladu hkrum ai hku re ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe sasana sa hpang ai chyawm gaw, shaning 135 ning rai sai hku re ai. Rai timung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu masha ni Karai Kasang hpe yin la nna, hkalup hkam nna, Hkristan hkalup hpung tai wa gaw, 1882, March shata 19 ya, hpawt ni na aten ladaw hta e, 130 ning tup rai sai hku re ai. Ndai hku re na me e, March shata 19 ya hte e ni dik ai laban shani hpe e, KBC masat laban hku shatai ga, masat ga, ngu nna, 1955 ning kaw nna, anhte KBC gaw, Ja Haza masat laban hku na me e, March shata 19 ya hte e ni dik ai laban nhtoi hpe anhte gaw, KBC masat laban ngu na me e masat nna, dai ni March shata 18 ya shani, 19 ya ni shani hte ni dik ai laban shani hpe e, anhte TKBC ni mung, KBC masat laban hku nna me e, Karai Kasang a anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe e lata san la nna me e, shi a amyu masha shatai ai masat masa laban hku nna me anhte Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai, shagrau ai masat laban re ai, ngu hpe e shawng nnan shachyen ya mayu hku re ai. 1982, March shata 19 ya shani, hkalup hkam ai anhte kahpu kawa, kaji kawa ni marai sanit re ai. Ndai ni hpe anhte ni chye ai ni, hkau ai ni, jinghku ni law law nga na re ndai buga kaw e. Ndai ni a mying hpe ya ngai hku nna me e hti dan na re ai. 1982 ning March shata 19 ya shani, Bumwa mare, Manmaw ginwang, Bumwa mare kaw e hkalup hkam la ma wa ai marai sanit gaw, marai langai, Salang Maran Baw Mung La re ai. Lahkawng gaw, Salang Maran Baw Mung La jan Nang Zing Hkawn re ai. Masum ngu na kaw gaw, Salang Maran Adan Yawng re ai. Mali ngu na hta gaw, Salang Maran Adan Yawng jan Lahpai Jatawng re ai. Nambat manga ngu na hta gaw, Salang Nang Zing Yung Wa re ai. Kru ngu na hta gaw, Salang Nang Zing Yung Wa jan Lazum Kaw Lum re ai. Sanit ngu na hta gaw, Kanu Kana Kaw Lu Htang Yawng. Kahpu kawa, Salang Kaw Lu Htang Yawng, marai sanit hku nna me e, Bumwa mare kaw e, 1982 ning, 1882 ning, March shata 19 ya shani hkalup hkam la ai. Ndai hkalup hkam la lamang hta e, anhte kyin sara ni hte rai nna me, anhte American hkalup sasana ni hte rau rai nna me e, hkalup hkam la lamang hpe e, sara kaba Robert woi awn na me e, ndai lamang hpe e galaw hku re ai. Re ai majaw, dai ni, 2012 ning, March shata aten hta gaw, 130 ning hpring sai hku re ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni Karai Kasang hpe yin la nna hkalup hkam ai aten ladaw, ndai hte ning rai wa sai hku re ai. Ndai hku re ai 130 ning ladu hkrum ai ahkying aten hta e, ja haza hpung masha ni mahkra gaw, sen masum e mun lahkawng jan re ai. Sen masum e mun lahkawng jan re ai hpung masha ni hpe woi awn nga ai ginwang mahkra, ginwang 15 re ai. Ndai ginwang 15 a kata kaw e buga hpung masha, buga hpung mahkra gaw, 363 tup re lam hpe chye lu ai. Ndai 363 buga kata kaw e hpung woi sara ni, hpung magam gun ni law law mahkra rai yang e, 2000 re lam hpe e, KBC a report kaw nna me e anhte chye la hku re ai. Re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hpe Karai Kasang lata la ai, anhte amyu masha ni hpe e Karai Kasang gaw, mi yat anhte Chyum daw kaw hti hte maren, shawng e Karai Kasang a amyu n tai rai timung, Karai Kasang a shawang tsawra myit hte dai ni gaw Karai Kasang a amyu tai sai. Shawng de Karai Kasang a shaman chyeju hpe n hkam la ai anhte amyu sha ni rai timung, dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai amyu masha ni tai sai. Re ai majaw, dai ni na anhte KBC a ga baw gaw, kamsham ai myit hte Hkristu hta kaba wa ga, ngu ai ga baw re ai. Ndai ga baw hte lakap nna me e, dai ni anhte Karai Kasang a chyum mungga hpe e, anhte ni n-gun la mat wa ga, ngu nna tsawra ai kanu kawa ni hpe e, ga saw mayu hku re ai. Chyum daw langai hpe e, matut nna hti na re ai. Mahte a kabu gara laika daw kaba 14, kaji 27 kaw na 33 du hkra matut hti na re ai. Shaloi jang Yesu gaw, "Myit apyaw sha nga mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit nga myit," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Petru mahtang htan nna, "Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa lu na, ngai hpe shaga la e," ngu wu ai. Shi gaw, "Sa rit," ngu wu ai. Dai rai nna, Petru gaw li hta na yu hkrat nna, hka ntsa e hkawm let, Yesu hpang de sa wa ai. Rai timung, nbung hpe mu jang, shi hkrit nga ai. Dai rai nna, hka hta lup bang wa jang, shi gaw, "Madu e, ngai hpe sai la e," ngu nna jahtau wu ai. Shaloi jang, Yesu gaw shi a lata ladawn nna, shi hpe dun la let, "Ai n kam ai wa e, hpa majaw nang kam shut nga n ta?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shan gaw dai li hta shang mat jang, dai nbung num mat wa ai. Dai li kata e nga ai ni mahtang shi hpe nawku nna, "Nang gaw Karai Kasang a kasha kaja wa teng teng rai nga ndai," ngu mu ai. KBC a hkrun lam, sasana shang hpang ai 135 ning, anhte myu masha ni Karai Kasang hpe kamsham ai 130 ning, hkrun lam hta Yesu Hkristu hpe atsi yu let e hkawm dai wa aten re ai. Yesu a sape ni Galile nawng kaw, shanhte hkrai hkali hte htura hkran hte rap wa shaloi, nbung laru ru wa shaloi, hkaleng ni hta wa shaloi, kajawng kahpra, kahpra wa ai aten hta, shana de taw rai na, nsin pyi rim rim nga wa magang ai aten hta, htura maga hku palawng ahpraw hte hka ntsa hku hkawm wa hpe mu ai shaloi, kajawng ai. Woi, ya gaw, anhte hpe gaw ndai hkaleng nbung hte mawng rai nga gaw, ya htura maga hku minla langai sa wa sai, hkrit ai. Kahpra ai. Re shaloi gaw Yesu gaw bai tsun ai, ni wa shaloi Yesu tsun ai, "Hpa hkum hkrit myit, ngai she rai nga nngai," ngu tsun ai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni Karai Kasang hpe e atsi yu let e hkawm sa wa ai ahkying aten gaw 130 ning hpring wa sai. Ning re na hkawm ai aten hta anhte amyu sha hku nna mung, anhte hkum dingdek kamsham ai hpung masha langai hkrai na hku nna mung, nbung laru amyu myu hpe e hkrum lai wa, yak hkak ai lam, jam jau ai lam, kyim dut ai lam, anhte law law hpe hkrum lai wa ai. Rai timung, anhte Yesu hpe atsi yu let, anhte hkawm saga ai. Hkawm ai re ai majaw, dai ni anhte hpung masha ni law hte law jat wa nna, anhte a hpung masha ni mung, anhte Wunpawng myu masha ni mung, lani hte lani Karai Kasang a mying ningsang hta galu kaba wa ai, kunghpan wa ni law law rai wa saga ai. Dai ni anhte maigan mungdan shara shagu de e du hkawm mat wa lu ai. Karai Kasang a chyeju re ai. Ning rai nna hkawm sa nna Karai Kasang hpe atsi yu nna hkawm sa ga rai timung, myit yat Yesu tsun ai zawn, yak hkak ten hta e, "Ngai she rai nga nngai, myit a pyaw sha nga mu," ngu nna tsun ai aten law law nga ai shaloi, anhte kabu ga ai, pyaw ga ai, rai sa, Yesu e, grai pyaw ga ai. Re ai majaw, Petru gaw Yesu hpe tsun ai, "E, Madu e, nang rai n yang gaw, ngai nang kaw sa wa na hka ntsa kaw, ngai hpe shaga e," tsun ai. Re law Yesu gaw, "Sa wa rit." N mai byin ai lam re, shinggyim masha langai a madang hku, shinggyim masha langai a atsam hku, shingra tara hku, hka ntsa kaw masha langai hkawm na, gara hku mung n byin ai. Rai timung, ndai n mai byin ai, n dang di lu ai lam hpe, Petru gaw shi a kamsham ai myit hte Yesu hpe san ai, "Ngai hpe shaga e." Re law Yesu gaw, "Sa wa rit." Dai ni anhte amyu masha ni, dai ni anhte hpung masha ni, dai ni ndai TKBC kaw ai shang lawm ai hpung masha ni, dai ni ndai kaw ai nawku daw jau nga ai hpung masha ni, n mai byin ai lam hpe law law hpe Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte ni tawt lai lu ai sakse ni law law nga ai. Amyu masha ni hku nna tawt lai lu lam law law nga, dinghku hku nna, buga hpung hku nna, kamsham ai hkum dingdek hku nna, n mai byin na zawn re ai amu hpe e, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e anhte hpyi nem nna, kamsham ai myit hte hkawm ai shaloi, tawt lai lu ai lam ni law law nga ai. Sakse law law nga na re ai, ndai hpung masha ni kaw, anhte kahpu kanau shada, anhte manaw manang shada, na ga lam ni law law nga sai. Sakse hkam ai lam ni law law nga sai. Ndai hpung masha ni a kata kaw sha pyi naw, n mai byin na zawn re lam hpe Yesu Hkristu a mying ningsang hta e hkawm sa shaloi, Petru gaw, hka ntsa kaw hkawm wa ai. Rai timung, Karai Kasang lata la amyu rai timung, anhte gaw numdaw numdan dingbai dingna n nga ni? She nga law. Karai Kasang hte hkawm nga yang mung, dinghta ga na tsin-yam n nga ni? Nga ai. Petru hkawm wa shaloi, makau hku na nbung kalang mi hpyi nga pru wa, pru wa hte shi kayin yu dat ai shaloi, dai kaw hkaleng ni hta wa, hkaleng ni hta shaloi shi myit kahpra wa ai. Mi ai Yesu hpe atsi yu na hkawm nga shaloi, hka ntsa kaw hkawm taw nga, lagaw lahkam ni htawt taw nga, rai timung, dinghta ga na laru hpe, dinghta ga na yak hkak lam hpe yu shaloi shi hkau byin wa, hka de lim mat wa ai. Lim mat wa. Lim mat wa shaloi, Petru hpa baw galaw ta? Madu e, ngai hpe sai la rit, ngu na marawn ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni, dai ni kamsham ai hpung masha anhte langai hkrai, Yesu hpe atsi yu na hkawm wa shaloi, 130 ning tup ngwipyaw na hkawm sa ai ahkying aten nga ai zawn, yak hkak ai ahkying aten ni law law nga ai. Nga ai aten hta e, dinghta ga na tsin-yam ni hkrum ai aten hta e, Yesu hpe e shaga na ahkyak ai. Madu e, ngai hpe sai la e, ndai ga hpe tsun na ahkyak ai. Yak ai aten hta, jam jau aten hta, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni, myit kata kaw, anhte hkumhkrang hku hkam sha ai ni, hpunau ni law law nga, anhte mahkra myit masin kaw nna n pyaw nga ga, tinang langai hkrai yak hkak ai lam ni law law nga, myit kaw n pyaw ai. Myit kaw n pyaw na, ndai ru yak ai, ndai tsin-yam hpe yu shaloi, anhte gaw ndai tsin-yam kaw na grau lim mat na lam she nga ai. Rai timung, ndai tsin-yam kaw nna anhte atsam marai hte sha n re ai sha, tawt lai lu na ngu ai ga sadi hpe hkam la nna hkawm sa ai, Karai Kasang a lata la amyu ni rai sai. Myit Petru a shagun dat laika kaw anhte hti sai. Karai Kasang a lata la amyu ni tai sai. Ning re nna hkawm sa shaloi gaw, Madu e, ngai hpe sai la e. Dai ni anhte Madu hpe marawn nga aten re. Kamsham ai hpung masha kaji kaw na kaba ai du hkra, nawku hpung n ging hka ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shaga nna, Madu e, anhte amyu ni hpe sai la e. Dai ni anhte marawn nga, yawng akyu hpyi nga. Re ai shaloi gaw, Petru hpe Yesu gaw shi a lata hpe ladawn dat ai, kalang ta, ladawn nna hka kata na gang shalun la ai, shi hpe. Rai nna, hkali hte shan lahkawng atsawm sha a pyaw sha hkawm sa wa ma ai. Matut na hka ntsa kaw naw hkawm ma wa Petru. Yesu gaw Karai a kasha re ai majaw, shi gaw hka ntsa kaw hkawm ai. Shi na matu gaw ndai amu gaw yak hkak ai lam n nga. Rai timung, Petru a matu gaw hka ntsa kaw hkawm na ngu gaw, manu maka n mai byin ai bungli re. Rai timung, Madu hte hkawm ai shaloi gaw, ndai amu hpe shi lu galaw ai. Hka de lim mat wa rai timung, Petru bai tsun ai shaloi, Yesu gaw shi hpe sai la nna, shi hte rau bai hkawm nna, hkali ntsa de lung mat wa ai. Apyaw sha, simsa ai chyeju hpe lu la ai. Ndai kaw e, anhte myit masin kaw e matsing la na matu, Petru gaw nga hkan sha wa re, hka hpung yawt manu mana kung ai. Galile nawng mahkra hpe shi chye ai. Ndai ram kung kyang ai Petru wa, hka lim wa hte kalang ta hka hpung yawt nna hkali hte sa wa ni? Dai ni anhte amyu masha ni a matu ga san ndai re. Dai ni anhte amyu masha ni kaw ai bawnu nyan hpaji atsam marai, n-gun atsam marai, ja gumhpraw, hkam kaja chyeju, law law lu ni law law nga na re. Rai timung, anhte chye hpaji hte, anhte lu ja gumhpraw hte, anhte lu arawng aya hte n mai byin ai magam amu ni law law nga ai. Ndai magam amu hpe e awng dang lu na matu hpa baw ra a ta? Madu Yesu Hkristu hpe atsi yu nna, shi hpe lata ladawn nna, shi hpe marawn nna, hpyi nem na matu ra ai, ahkyak ai. Re let n mai byin ai magam amu hpe e galaw ya lu ai, woi awn galaw lu ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai amyu ni re ai. Dai ni na aten hta hpa majaw anhte amyu ni n mai byin na, anhte myit masin kaw ai ahkyak ai gaw, anhte n-gun atsam hpe sha machyu ai ni, anhte ja gumhpraw hpe sha manoi ai ni, n rai na matu, Karai Kasang kaw myit masin hkumhkrang mahkra hte dai ni na anhte a mabyin, anhte a langai hkrai a myit ru ai shoi hpa lam, anhte a dinghku kata na manghkang lam, anhte a amyu masha ni a byin nga ai yak hkak lam hpe Karai Kasang kaw ap da nna, anhte galaw ra mahkra hpe atsawm sha galaw gun hpai mat wa shaloi, Karai Kasang gaw anhte a jahtau ai nsen hpe e, anhte a shaga ai nsen hpe e, na ya nna anhte hpe e shi hte rau hkawm sa nna, shinggyim masha atsam marai, shinggyim masha bawnu nyan hpaji hte n dang di lu hpe n hkawn ai amu hpe dai ni anhte, Karai Kasang anhte hpe e shabyin ya na re ai. Karai Kasang a chyeju hpe e shawng kaw n hkam la ai, n hkam la shi amyu hpe dai ni hkam la sai amyu ni re ai. Karai Kasang hpe lu da sai amyu ni re ai. Re ai majaw anhte mahkra gaw ndai Petru zawn zawn tinang a atsam hpe e n manoi sha, Yesu Hkristu a laklai hpung dagu atsam hte manoi nna hkawm sa ra amyu ni rai wa saga ai. Ning re nna hkawm sa ai shaloi, anhte langai hkrai a shani shagu na ahkying aten gaw anhte gaw tengman ai lam hku nna, tara jaw hku nna, mai kaja ai hku nna, sumnung shingdi ai hku nna, kamsham ai hku nna, kaba wa na ahkyak nga ai. Tengman ai lam kaw e tsap na ahkyak nga ai. Ndai tengman ai lam kaw e tsap na hkawm wa ai shaloi, anhte amyu ni hpe Karai Kasang gaw, anhte langai hkrai hpe Karai Kasang gaw bai pawn ba la na re ai. Chyum laika hta e, Yawhan a laika, Yawhan a kabu gara laika daw kaba 8 kaji 31 hte 32 gaw ndai lam hpe tsun da ai. Dai Madu Karai Kasang hta kamsham ai myit hte e tengman nga mu, dai tengman ai lam nanhte hpe shalawt dat na ra ai. Ndai hpe tsun nga, n-gun jaw ai lam rai nga. Tengman nga mu, manoi manat nga mu, re shaloi nanhte hpe shalawt dat na ra ai, dai tengman ai lam. Tengman ai lam ngu hpa baw, tengman ai lam gaw Yesu Hkristu a hkrung nga ai mungga, tengman ai lam, kaba dik ai tengman ai lam rai sai. Shinggyim masha n-gun atsam hte, shinggyim masha machye machyang hte n dang hkawn lu tengman ai lam gaw, Yesu Hkristu a mungga, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai akyu ara gaw, kaba dik ai tengman ai lam re ai. Re ai majaw Yesu gaw hpa baw bai tsun ai ta nga, ngai gaw tengman ai wa re, ngai gaw lam re, ngai gaw asak re, ngai hku na hkawm sa mu. Ndai aga hpe tsun ai aten hta, Yesu Hkristu sak hkrung ai aten hta e, ndai shanhte a makau grup yin kaw e, tengman ai lam hpe e tam nga aten re ai, ndai hpaji chye ni, Greek philosopher ni, ndai anhte ya na gala mung makau grup yin ga Hindu ni, manu mana lam hpe tam nga. Ndai hpaji ninghkying ni sumsing mungdan ngu nga ai. Ndai anhte a asak wenyi ngu nga. Ndai wenyi gaw hkumhkrang si wa hpang e nawk hkrung nga ai, ngu hpe chye. Dai ram jang, dai lam hpe tam nga aten re, dai shaloi tengman ai ngu wa nga, dai hpe tam nga. Dai tengman ai ngu ai kaw e du na matu lam hpe tam nga. Tara chyin ai, akying shakyang ai, nam de pru nna, shaman shakyang ai, dai lam hpe tam nga. Tengman ai hpe, lam hpe, asak hpe tam nga ai re ai. Re shaloi Yesu gaw hpa baw tsun ai ta? Ngai gaw tengman ai wa re le, hpa baw naw tam na, nanhte, ngai tengman ai re. Dai tengman ai ngu htani htana grin ai kaw du na matu lam mung ngai re ai. Dai htani htana hkrung nga ngu nanhte tam nga asak mung ngai re ai. Yesu dai hpe tsun ai. Dai ni anhte lam tam nga, amyu sha ni lawt lu na matu lam hpe tam nga, lam amyu myu hku tam nga. Re loi anhte KBC hku na gaw ndai hpe n-gun jaw gaw, kamsham ai myit hte Hkristu hta kaba wa ga. Dai ni na anhte lam gaw Hkristu re ai. Dai ni anhte tsun nna tengman ai lam gaw Yesu Hkristu a hkrung nga ai mungga hta ningpawt shatai nna, kamsham ai myit hte anhte a amyu sha ni a lam yan hta e tengman ai amu hpe galaw na re ai. Re loi anhte amyu sha ni a asak, anhte langai hkrai a htani htana grin ai asak hpe gaw, Yesu Hkristu kaw na lu na re ai. Ndai hpe Yesu gaw tsun da nga, lam tam ai hkrai re ai shinggyim masha ni mahkra gaw, kamsham ai wa mung, n kamsham ai wa mung, ngwipyaw na lam hpe tam ai. Htani htana ngu ai, anhte Myen mung na Bukda ni mung ndai hpe tam ai. Grin nga, ndai tsinyam kaw na lawt na lam hpe tam nga. Lam tam ai lam hkrai re mahkra gaw, asak hpe, asak ngu hpa majaw, anhte gaw wenyi nga ngu hpe mahkra chye, shinggyim masha ni yawng hkra gaw, shinggyim masha ni kaw e du sat hta dawn jan ai laklai ai asak nga ai ngu hpe chye re majaw, ndai asak ngu wa, grin nga ngu wa, hpaw ngu ai lam hpe tam nga ai mahkra. Ndai lam hpe tam nga ai ladat ni mahkra amyu myu nga ai rai timung, Yesu gaw tsun ai, ngai chyu she lam rai nngai. Na a asak hpe shalawt na lam ngai re. Dai dinghta ga hpe sumsing mungdan hkrun lam kaw hkawm na matu mung, dinghta ga na ngwipyaw simsa ai lam mung ngai re. Dai hte maren ngai gaw tengman ai wa re ai. Ngai hta noi nga yang gaw, ndai hkrun lam hku na hkawm nga yang gaw, nanhte nye a kashu kasha ni galoi mung yak hkak ai tsinyam hpe tawt lai lu na re ai, n hkrum sa na re ai, hpa majaw, ngai gaw lam re ai. Dai lam hku nna hkawm ai shaloi, htani htana ngwipyaw ai de du na re ai. Yesu Hkristu gaw ndai hpe anhte hpe tsun na chyalu re ai. Htawra lam hku, ndai lam hku ung ang nga la shara n nga ai. Dai hpe Yesu Hkristu dai ni anhte hpe e, amyu masha ni hpe e, tsun nga ai. Re ai majaw, ndai lam ni mahkra hpe e jahkum shatsup nna jahpring tsup ya na matu, dinghta ga na anhte a yak hkak ai lam ni, tsinyam lam ni hte anhte tam nga, anhte myit shuk nga lam ni mahkra hpe e, Yesu Hkristu kaw nna chyeju hte lam madun ya na matu gaw, Chyum laika hta e, Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 hta e, shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga u. Dai shaloi dai nlang hte hpe jahkum tsup ya na ra ai. Yesu Hkristu dai hpe tsun ai. Re ai majaw, anhte hpe mahkra hpe e Yesu Hkristu hku na woi mawa gaw, ga saw nga hpa baw ta? Shawng kamsham mu, makamsham hku na shawng manoi manat nga u. Re shaloi nanhte ra lam hpe jahkum tsup na re ai, ngai nanhte hpe jaw ya na re ai. Dai hpe tsun ai. Re ai majaw shawng galaw ra gaw, chyum daw ni mahkra gaw kamsham ra ai. Gara hku kamsham na, Yesu Hkristu gaw asak re ai. Shi gaw lam re ai. Shi gaw tengman ai wa re ai, ngu kamsham ai myit hte, shi hpe achyi yu na hkawm ai shaloi, anhte amyu sha ni hpe matut nna anhte a shawng lam hpe shi lam woi na re ai. Dai ni, 130 ngu ai asak hkrung lam kaw e, anhte kaw e rawt jat wa lam ni law law nga, ninggam hte ninggam rawt jat wa, kaba wa. Rai timung, anhte kaw e makam masham lam hku nna shading sharai la ra lam ni mung law law nga. Ning re kaw e galoi mung anhte hpe gaw Karai Kasang gaw n tawn kau da. Anhte kaw e lam madun ai, anhte kaw e woi awn ai, Yehowa Karai Kasang nga re ai majaw, Karai Kasang a mying ningsang hta shi hpe achyi yu na hkawm sa shaloi, anhte kaw ra rawng ai lam nga timung, anhte kaw e yak hkak ai lam nga timung, Karai Kasang gaw anhte hpe woi wa ai. Dai ni du hkra, anhte KBC hpe e, anhte kamsham ai hpung masha langai hkrai hpe e, woi wa ai. Re ai majaw, mayat na, Yesu Hkristu hte Petru a Galile nawng ntsa kaw na mabyin hte maren, dai ni anhte galaw ra magam amu gaw, Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe achyi yu na, galaw ra magam amu chyu she re ai. Nawku Hpung a magam amu hpe galaw ai shaloi, anhte a Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung a magam amu hpe galaw ai shaloi, shang lawm ai shaloi, akyu hpyi myit dum ai shaloi, Yesu hpe yu ra ai. Tsun mayu hpa baw ta, tinggyeng akyu hpe n mai tam ai. Tsun mayu gaw, ndai Petru gaw shi a tinggyeng a matu n tam ai. Yesu makau kaw tsap nga ai hpe tawn dan nna, shi lu ai atsam hte, dai makau kaw hkali nga kaw e hpung yawt nna, shi hkrai sha lawt lam tam nna, hkali kaw sa wa ai Petru n re. Tsun mayu gaw, makam masham a kaji kawa anhte hpe e woi wa ai, anhte a makam masham kaji kawa ni a ap nawng ai lam gaw, tinggyeng amu a matu n re ai. Madu Yesu Hkristu hpe yu nna, masha law law a matu kasi tai ai. Sak hkrung lam hpe e, Yesu Hkristu gaw, anhte a makam masham kaji kaw ai, ndai Petru ni, ndai lam hpe e madun ma wa ai. Yawng a matu kasi tai ai, zunlum lu ai, shawang myit kaba ai, masha ni n-gun la ai baw arawn alai, tsun shaga lam, akyang lailen, ndai de hkawm sa ra ai. Re shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hte rau matut nna, lam woi na anhte hpe e chyeju jaw na re ai. Re ai majaw, ndai Timote hpe kasa Pawlu hku na n-gun jaw da gaw ai. Timote kaw e shagun dat ai laika, 1, daw kaba 6, kaji 12 hta, mai kaja ai magam amu hpe e shakut shaja gasat gala nga u, tsun da, fight the good fight, dai hpe tsun da ning gaw, mai kaja amu hpe galaw gun hpai nga u, mai kaja hku na gasat gala nga u, dai tengman ai lam hta tsap nga u, dai ngang kang ai makam masham hta tsap nna, na a buga hpung hpe woi awn nga u, Timote hpe tsun da, kasa Pawlu hku na, kaja ai magam amu hpe e woi awn nna, lam woi na, jasat sa na matu, dai ni anhte hpung woi ni hpe, dai ni anhte buga hpung hpe, Karai Kasang gaw n-gun jaw da re ai. Re ai majaw, mai kaja lam gaw hpa baw re ta? Amyu masha ni a myit hkrum nna, kahkyin gumdin nna, Karai Kasang kaw grau na makam masham lam hku na su hprang wa na lam gaw hpa baw ta? Dai ni anhte ndai lam hku na, Karai Kasang a magam bungli kaw e ap nawng ra lam re ai. Timote magam gun wa re ai. Ndai hpe kasa Pawlu hku na me e n-gun jaw ai. Mai kaja lam hku na na a buga hpung masha ni hpe e, na a makau grup yin hpe e, kasi tai nna woi awn nga u. Re loi na a buga hpung kaba wa na re ai. Re ai majaw, dai ni anhte KBC ni, mai kaja ai tengman ai lam kaw tsap nna, Karai Kasang a mungga hpe e sakse hkam nna, woi awn maw wa shaloi, anhte amyu masha ni yawng hkra hpe zunlum lu ai, ya na hta grau nna, shawoi n hkam la lu shi ai shaman chyeju ni hpe hkam la nna, anhte amyu masha ni yawng hkra hpe zunlum lu ai wuhpung wuhpawng, Karai Kasang lata la ai nawku hpung rai na re ai. Re ai shaloi, anhte amyu masha ni yawng hkra gaw matut nna lai wa sai ten hta e, anhte kaji kawoi ni kamsham ai makam masham hkinghtawn hta e ta hpran tsap nna, matut nna shaning 200 ning de hkawm wa shaloi, Karai Kasang a mying ningsang hta, dai tengman ai lam hta kamsham ai myit hte Yesu Hkristu hpe atsi yu nna hkawm sa wa ai shaloi, tengman ai mungga hpe tsun nna, mai kaja lam hpe gasat gala nna hkawm wa ai shaloi, anhte langai hkrai a asak wenyi hpe e shalawt nna, Yesu Hkristu hpe woi wa zunlum lu ai uhpung uhpawng re hte maren, amyu ting hpe shalawt nna woi zunlum lu ai uhpung uhpawng, buga hpung, hpung masha ni hkrai byin wa na re ai. Re ai majaw, kamsham ai myit hte Hkristu hta kaba wa ga. Dai Madu Yesu Hkristu hpe atsi yu nna, shani shana hkawm wa ga. Kataw timung Yesu Hkristu hpe marawn dat ga, shi hte rau hkawm sa ga. Re ai shaloi, awng dang ai, simsa ai, Htawra hkran de e hkawm lu ai chyeju, dai ni anhte lu la na re ai, ngu nna Karai Kasang a mungga hte e n-gun jaw sakse hkam yu re ai, yawng hkra hpe e grai chyeju kaba sai law. Sak hkrung ai mungga hpe shalai ya ai, anhte tsawra ai sara Zau Gun, Nhkum Zau Gun hpe grai chyeju dum ai lam, yawng a malai tsun shana nngai law.